Mba'etekópa hína, mba'éichapa reimemi, che maitei rory che añoha che pojopy ndéve g̃uarã ñamoñepyrũ ko árape ñaime jeýma jajepy'amongetami hag̃ua, ñañoalentami hag̃ua ko Tupã Ñandejára ñe'ẽ porãite rupi. El apóstol Juan ohai va'ekue la última noche Jesús oĩ ko yvy ape ári, mba'épa la he'i va'ekue la idisípulokuéra? San Juan capítulo 14, versículo 25 al 28 pe he'i ñandéve péicha. Ha'e peẽme ko'ã mba'e aime aja penendive. Jesús voi la oñe'ẽ ko'ápe. Espíritu Santo katu che Ru omboúta che rérape penepytyvõ hag̃ua, ha penembo'éta opa mba'e ha penemomandu'áta opa mba'e ha'e va'ekue peẽme rehe. Py'aguapy aheja peẽme, py'aguapy che arekóva ame'ẽ peẽme, ha name'ẽi oimeraẽva ome'ẽháicha, ani pekyhyje térã pejepy'apy. Pehendúma ha'e hague peẽme ahataha ha upéi aju jeytaha aime hag̃ua penendive. Che rayhu ramo añete, pevy'a va'erã peikuaávo ahataha che Ru rendápe, ha'e niko tuichave chehegui. Ko'ápe orrepeti tres vése he'i ñandéve che py'aguapy ame'ẽ peẽme, py'aguapy che arekóva. Ko'ã ndaha'éi py'aguapy ome'ẽva ndéve nde rapicha yvypóra cheichagua, ni ndeichagua, ni ne patrón iplatavéva, ni ereko algún mburuvicha tuichavéva ne amigo. Kóa el mismo rey del universo hérava Jesucristo he'i ani pejepy'apy. Che ndapohejamo'ãi tyre'ỹ, opytáta el Espíritu Santo che Túa voi oúta penemyangekói hag̃ua ha'e oĩta penendie todos los días. A veces ko ja'ese ñande ajépa iporãite amo la Jesús oĩti ramo ñande apytépe ko'ág̃a peve. Péro ha'éngo nandehejái va'ekue ndéve ni chéve tyre'ỹ. El Espíritu Santo che pehẽngue oĩ ñanendive ha ha'e rupive el Padre avei. O sea que las tres personas de la divinidad, el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo oñemoĩmba peteĩ ñe'ẽme ani hag̃ua japyta ñaneaño. Ha he'i ñandéve, Aníke pejepy'apy, che aiméta penendive. Ha la chemokyre'ỹvéva he'i ko'ápe pe py'aguapy ha'e ome'ẽva ñandéve ndaikatúi ñakompara ningún ótro py'aguapýre. Ndéko ikatu ereko nde traváho segúro, nde sy, nde ru, taha'e ha'éva. Péro umívango ohasapáta hína. El úniko la ndohasamo'ãingo héra Jesucristo. Ha ha'e he'i, Che aju jeýta ha aiméta penendie, ha aiméta penendie todos los días. Así es, pehẽngue péva ha'e la ipromésa. Ha'e ohóma ojapo ne rendag̃ua, che rendag̃ua yvágape, ko'ág̃a oupotaitéma ñandegueraha hag̃ua jajeprepara mba'eténtema jajotopa hag̃ua hendive ou ha'óra ñande reka. Tupã Ñandejára tanderosa ko'ápe ha tehasa porãite.